Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд зындгонд ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы юбилейы цытӕн концерт. Мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайад. Мадзалмӕ фӕуазӕг сты республикӕйы къухдариуӕгад, йӕ сӕргъ президент Гаглойты Алан, республикӕйы министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕты минӕвӕрттӕ, Цхинвалы администрацийы кусджытӕ, депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Афтӕмӕй мадзал адӕймагӕн фадат радта Къостайы сфӕлдыстады аныгъуылын ӕмӕ йӕхӕдӕг цы литературон изӕртӕ уадзын уарзта, уыдон тӕфаг ӕвдисын. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Прости, если б отзвук рыдания ты в песне услышишь моей, Чье сердце не знает страдания, тот пусть и поет веселей. Но если б народу родному мне долг оплатить удалось, Тогда б я запел по-другому, запел бы без боли, без слез. Pardon me if my song's intonation to you seems like wailing, maybe. Let him who dislikes lamentation sing just as he'd wish merrily. Концертон программӕ уыд хъӕздыг. Горӕты администрацийы дӕлбар сфӕлдыстадон къордтӕ, ансамбль «Ирон» ӕмӕ вокалон къорд «Булӕмӕргъ» уазджытӕн равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Мадзалмӕ барӕсугъд кодтой зарӕггӕнджытӕ Гатыгкоты Нинӕ ӕмӕ Линӕ Плиты Олег, Натия Чохели, поэтессӕ Дыгъуызты Залинӕ та бакаст ӕмдзӕвгӕтӕ. Къоста у Ирӕн ӕнӕкӕлгӕ мӕсыг, ӕнӕсысгӕ хъӕлӕс. Йе нусон цӕссыг. Къоста нӕ дзыллӕйӕн йӕ дзуархӕссӕг, йӕ сӕрыл хӕцӕг. Къоста нӕ Ирӕн фӕдис хъӕргӕнӕг, рӕдау хӕрзгӕнӕг. Йӕ катайы хъӕр кӕмӕ нӕ байхъуыст, ирон зӕрдӕты ӕнустӕм ахызт, дунейыл айхъуыст. Къоста нывондӕн йӕ цард ӕрхаста нӕ Иры тыххӕй. Мӕ хӕлар мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм диссаджы фӕсивӕд цы бӕстӕйы рӕзы, уый кӕддӕриддӕр дидин ӕфтаудзӕн. Ахӕм фӕсивӕд кӕм рӕзы, уыцы Ирыстонӕн сӕ фесӕфӕны, сӕ сӕрӕнбон кӕнын бирӕ уӕд. Стыр бузныг! Нӕ сӕр уӕ разы къул кӕнӕм, нӕ абоны бон дӕр стут, нӕ сомбон дӕр стут, нӕ райгуырӕн бӕстӕйы мӕнӕ Джиуӕргуыбайы бонтӕ сӕвы, ӕмӕ иууылдӕр йӕ хорзӕхтӕй хайджын кӕнӕд. Ерын бакӕсӕм сӕ мидбылтӕ худынчмӕ, уымӕй зынаргъдӕр сывӕййын хъуыды. Чызгӕй лӕппуйӕ ӕфсӕрмы дӕр кӕнынц, худгӕ дӕр кӕнынц, фӕлӕ нӕм изынмӕ нӕм астут. Мӕнӕ осы хъӕбултӕм куы фӕкастӕн, уӕд дӕрдтылӕй нӕ журджан иу дзӕбӕх лӕвӕрд мӕнӕ уӕ къордӕн мӕнӕй, нӕ мӕнгӕй дӕр уӕ сӕрӕнбон фӕбирӕ. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ӕмӕ Къостайы цытӕн изӕрмӕ чидӕриддӕр ӕрбацыд, уыдонӕн. Стыр бузныг нӕ президентӕн мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ хицауады сӕрдарӕн, нӕ парламенты хистӕрӕн стыр бузныг. Мӕнӕн ӕмӕ бур рӕстӕг чи ссардта, мӕнӕн чи рбасти, уыдонӕн стыр бузныг. Хицӕн бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ культурӕйы хайадӕн, мӕнӕ хицӕнӕй та мӕ фӕнды арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъун, мӕн бузныг зӕгъун мӕнӕ Хуыгаты Дианӕйӕн. Кӕй хъомыл кӕн ахӕм сывӕллӕттӕ, ахӕм кӕстӕртӕ. Махӕн мӕнӕ иу сахатмӕ фӕкастыстӕм. Фӕлӕ цӕмӕй иу кафт куыд ӕмбӕлофтӕ сӕвӕрой тыххӕй ӕзгӕйттӕ фыдӕбон кӕныс. Мӕ иу хатт дӕр ма стыр бузныг. Хицӕн бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕн абон ацы кӕстӕр зӕдтӕн сӕ ныййарджытӕ кӕй нӕ хъомыл кӕнынц, ахӕм кӕстӕртӕ. Стыр бузныг уын сымахӕн дӕр. Мӕнӕ Джонджиаты Концерт канд ирон адӕмы стыр хъӕбулы ном арынӕн нӕ уыд, фӕлӕ ма ахсджиаг культурон мадзал дӕр Хетӕгкаты Къостайы бынтӕ уарзын ӕмӕ сын кад кӕнынӕн. Изӕры бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд йӕ бацӕттӕгӕнджытӕн стыр поэты сфӕлдыстады аныгъуылыны фадат сын ногӕй кӕй радтой, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.